Dans un village entouré de collines rouges et de grands baobabs vivait Amara, une jeune femme au regard profond et au cœur immense. Depuis l'enfance, elle rêvait d'un amour solide, comme la terre africaine après la pluie. Lorsqu'elle épousa Malik, élégant et ambitieux, elle crut que son rêve avait pris racine. Leur mariage fut célébré sous les tambours et les étoiles. Les femmes chantaient, les anciens bénissaient et Amara brillait comme l'aube. Elle croyait avoir trouvé un partenaire avec qui bâtir une maison remplie de respect et de lumière. Mais après quelques lunes, le vent changea. Malik rentrait tard, son parfum n'était plus le même, son regard fuyait le sien. Les silences s'allongeaient comme des ombres crépuscules. Amara tentait d'ignorer les fissures invisibles qui s'étendaient dans son cœur. Elle se répétait que l'amour demande patience. Elle se répétait que le mariage est un jardin qui exige endurance. Un matin, alors qu'elle puisait de l'eau près de la rivière, elle aperçut un calao perché sur une branche tordue. L'oiseau, majestueux et attentif, observait le courant. Soudain, il s'envola pour protéger son nid contre un serpent qui rampait silencieusement vers ses petits. Le combat fut bref mais intense. Le calao ne fuyait pas. Il défendait ce qui lui appartenait. Amara sentit une vérité s'éveiller en elle. Le soir même, la rumeur devint réalité. Les murmures du village confirmèrent l'infidélité de Malik. Il avait tissé des mensonges comme une toile fragile, pensant qu'elle ne verrait jamais à travers. La trahison brûla comme le soleil de midi. Le monde d'Amara vacilla. La nuit fut longue. Elle regarda la lune glisser dans le ciel, se demandant si son amour n'était qu'une illusion. Mais au lever du jour, le calao était encore là. Il chantait. Son chant n'était pas triste, il était puissant. Il parlait de survie, de dignité, de courage. Amara comprit que l'amour ne signifie pas accepter l'ombre. Le mariage ne signifie pas se taire face aux mensonges. La loyauté n'est pas un luxe, mais une fondation. Elle se releva, non pas avec colère, mais avec clarté. Elle décida de ne plus mendier l'attention d'un homme qui avait choisi la duplicité. Elle choisit de défendre son propre nid, son estime, ses rêves, son avenir. Elle commença à développer son petit commerce de tissus colorés. Chaque pagne vendu était une pierre posée vers son indépendance. Chaque sourire retrouvé était une victoire silencieuse. Le village observa sa transformation. Elle n'était plus seulement l'épouse de quelqu'un. Elle devenait Amara, femme de valeur. Le calao continuait de voler au-dessus des collines, rappelant que même face au danger, il existe une force intérieure capable de protéger ce qui compte vraiment. Et un jour, sans bruit, sans vengeance, Amara comprit que la plus belle histoire d'amour qu'elle pouvait vivre était celle qu'elle écrivait avec elle-même. Car le vrai bonheur ne dépend pas d'un mari infidèle, ni des mensonges qui blessent. Il naît dans le courage d'une femme qui décide de se choisir. Et lorsque le soleil se leva sur le village, il illumina non pas une femme brisée, mais une reine en devenir.